Mais petra ra, n'y a ket mat gantañ. Ya, mais non. Peus ket sens. Oh, ar guminadenn peus. Bon, piv eo? Demat, intronezed, aotrounien. Hiziv 'm eus ur gemennadenn da lâr. Goude bezañ bet graet enklaskoù e-pad mizioù ha mizioù, 'm eus bet keloù kriz eus ur spaseer. Gouzout a ran e vo diaes deoc'h da glevout met ret eo lakaat ar wirionez da splanniñ. Ar voul-zouar a zo o tostaat eus an heol, kant milion kilometrad dre segondenn. A-benn peder eurvezh warn-ugent e vo ar voul-zouar o stekiñ ouzh an heol. Da lâret eo, hiziv eo devezh diwezhañ da vevañ. Rit ket biloù ha profitit eus ar munutennoù o tont. Kentañ gwelet, marv pe dimezet. Non mais ur farsadenn eo emichañs. Kalz a draoù 'm eus d'ober ar mervel. N'eo ket gwir, krediñ a rit seurt traoù eo. Oh, gwelet 'vit e kendrec'het seurt pezh e lavare. Mais Loïs Loïs Ret eo en em aozañ buan. Mais petra rez Meus ket c'hoant. Ramos de voir. Petra eo Loïs Mais gortoz, gortoz Petra Petra Pelec'h eo Pelec'h eo Ne meus ket... Gortoz Gortoz Buan, buan Ah, c'est faux Ma tête, tu oh là là. A few moments later. Bah, pelec'h eo Ret eo din mont ganin ne meus ket c'hoant e varfe. Mais ma deo vez mat amañ, hein, parce que vil. Charmant, charmant. Un devezh mat eo ar Bev on. Gadis, mais viens l'embrasse. Bah c'est sûr, elle arrête moi dit. Mais pelec'h eo Loïs Bah non, ket distraio benn de tam zo. Pelec'h eo 16 heures en terre. Perak distro c'hoazh, Loïs Ah bah ok, les ket. Pellgomz dezho, mar plij. Ah, c'est tu as déjà vu télé Celle Demat, un taol-arnod e oa, mil digarez.